Sledeća nagrada. Sledeća nagrada je oblast medicina, tačnije alergologija. Alergija predstavlja poremećaj u funkcionisanju imunološkog sistema. Organizam alergične osobe prekomerno reaguje na neku specifičnu, inače neškodljivu supstancu. Takve materije, koje inače nisu štetne, nazivaju se alergenima. U nominaciji za nagradu su se našli Alfa Medic Srbija, dr. Denisa Sudžuk-Dizdarević, dr. Ani Pulmomedika iz Makedonije, Zan Mitrev klinik iz Bugarske. Nagradu dobija Denisa Sudžuk-Dizdarević iz Podgorice. Doktorka Denisa Sudžuk-Dizdarević rođena je 1965. godine u Prijepolju, gde je završila osnovnu i srednju školu kao đak generacije. Višeslojan identitet i kosmopolitanski duh Prijepolja uticao je na to da kasnije, gde god da je bila, osjećala se kao kod kuće, a lepotu življenja pronalazila je u dobrim ljudima, kretanju i kreaciji, što je i prenela na ćerke koje su odrastale u Podgorici i Beogradu. Magistar je medicinskih nauka, specijalista interne medicine i subspecijalista alergologije. Član Evropske akademije za alergologiju i kliničku imunologiju, Evropskog respiracijskog društva, Udruženja alergologa i kliničkih imunologa Srbije. Učesnik je brojnih domaćih i inostranih naučnih skupova, strukovnih treninga u Berlinu, Veneciji i Milanu. Posebno se interesuje za respiratorne alergije, astmu i alergen specifičnu imunoterapiju i sa svojim pacijentima se svakog dana bori da kontrolišu svoje alergije. Svaki udah se računa. Od 2012. godine uspešno vodi svoju privatnu praksu u Crnoj Gori. Stručni je konsultant iz oblasti alergologije u Kliničkom centru Crne Gore, a živi na relaciji Podgorica-Beograd-London. Mama je dve sjajne devojke. Od njih je naučila najvažnije i najlepše lekcije o životu, a putnik je zaljubljenik u pozorište, u fotografiju, u život. Pozdravimo najuspešniju, najodgovorniju doktorku Denisu Sudžuk-Dizdarević, najženu 21. veka iz oblasti alergologije i imunologije. Dame i gospodo, dobroveče. Hvala za ovu izuzetnu čast da budem večeras ovde među nagrađenima, ali i da upoznam vas, ove sjajne, uspešne, neverovatne žene i muškarce koji su gradili svoj put, svoju viziju i uspeli. Večeras se ovde promovišu snažne vrednosti. Rad, posvećenost, inicijativa, brišu se granice i svi večeras ovde, ma odakle dolazili, iz koje profesije, nacionalne ili socijalne grupe, imamo mnogo toga zajedničkog, jer delimo te vrednosti. Jer, ma odakle dolazili, uspeh u životu određen je vašim zalaganjem i izdržljivošću. Verujem da uspeh svakog pojedinca može pomoći drugima da uspeju. Kao plamen sveće, kada zapali mnogi druge u veličanstvenoj svetlosti, ohrabriti druge. Uostalom, uspeh u životu se meri promenom u životima drugih ljudi. Divno je večeras ovde. Hvala gospođi Slađani Petrović za briljantnu organizaciju i to što je ovo veče učinila tako posebnim. Moram da primetim da u tradicionalnim društvima, kao što su naša, neobično je važna ženska podrška ženama. Večeras gledam sve ove sjajne žene koje nisu prihvatale ništa drugo, nikakav izgovor, nego da slede svoje snove. Kao lekar, znam da su zajednice i zemlje snažne i jake onoliko koliko i zdravlje njihovih žena. Zdrave, snažne i obrazovane žene imaju bogatije porodice, bogatije je i razvijenije društvo u celini. Za svet, kakav bi trebao da bude, trebamo ovakve žene. Trebamo muškarce
pametne, odvažne, saosećajne i ja ih večeras vidim ovde sa nama. Lično poznajem jednog i već 30 godina svakog dana mu se iznova divim. Hvala ti, Iko. Moje najžene, okean ljubavi uz koje sam odrasla su moja mama, moje sestre, učiteljica, moje tetke. Ponosna sam na sve žene u svojoj profesiji i na svoje kćerke. Kao žena nemam domovinu. Kao žena moja domovina je ceo svet, zapisala je Virginia Woolf. Ja vam želim da sledite svoju zvezdu i budete mi zdravi. Hvala vam najlepše. Hvala vam još jedan put na ovim lepim rečima. Gledat ćemo vaš promo film. Dakle, Centar za alergije i astmu nalazi se u Podgorici. Centar se nalazi u Podgorici u ulici Crnogorskih Serdara broj 41. U njemu pacijenti nisu brojevi, već ljudi sa svojim zdravstvenim problemima, brigama i nadama. Svakom pacijentu se pristupa individualno sa posebnom pažnjom, pravi se individualni plan lečenja. Imamo pristup novim tehnologijama, znanju, dijagnostikujemo i lečimo u širokom spektru alergijskih i nealergijskih bolesti. Svi naši lekari su visoko kvalifikovani i održavaju najviše standarde profesionalnog razvoja. Ovo je moj svet, kaže Denisa Sučuk-Dizdarević. Kao i čarovni svet imunih ćelija, okean ljubavi, njena porodica, suprug i 2 ćerke, njena nežna i duboka inspiracija i godine koje to nisu, zbog snova na koje liče. Čestitke još jedan put.